Господинова Алина Чӑваш Республикин Комсомольски районӗнчи Кайнлӑк ялӗнче пурӑнатӑп. Йӑлмахвари пуҫламӑш шкулӗнче виҫҫӗмӗш класра вӗренетӗп. Видео ӳкерекене тата вӗрентекене Фаткуллина Гульгина Минетулловна. Сӑвӑ сӑпка юрри. Ҫӗм вӑрманӗ каш та каш, сулхӑн ҫилӗ ваш та ваш. Эс ан ҫуйӑх, ан ҫухраш, ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш. Юлташпа эс пур юлташ, усалпа эс ан паллаш. Тӑшманпа ан пул йӑваш, ҫывӑр аптраман тавраш. Вырӑспа та тӑванлаш, тутарпа та эс туслаш. Пурте пирӗн хурӑнташ, ҫывӑр пӗчӗкҫӗ чӑваш.